led by the daughter of the chief of Apia, Fiona Eletino, and the ladies from Apia, Mineula, also flanked by the orators from New Zealand, accompanying the Prime Minister, and so far, Musu, much tangata malona ainga, e whapefo I pai o le whianga o le whanga, wale whale atua, e whapefo I maleli mau o whale tolu, whapefo I le tulene a whamatrainu, pai a wala ngā kupo e whianga I tui atua, ano tui atua, mesfoi, o le whaututanga I Terry Fluffy. Fai mali mai. Nau whianga Eletino, e whapefo I pai o Mineula. Quasi lo mai sei stato a fare via. Fai male mai Eletino, ore lea. Pai o le fiona I pia o le trau, e fare tolu ma le pai le lepa. Se ore lea. Ma walunga le malai nei, ia meisel tupua, ia wal fan of tupu le fiona le di palmia o le maro New Zealand. Ole lea, sau nanga le whiunga Eletino, ia ma le pai o le Mineula. Daughter of High Chief of Apia, Eletino, is leading the escort to the fields for the bestowal of the chiefly title to His Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand. Also accompanied by the ladies from Apia, le mamalu malpai o Mineula, foi tatu fai le leo. Se malie, fai le mu, sau nanga, e o whiunga Eletino. And also the Prime Minister of the Independent State of Samoa, Honorable Lauli Lemalitua, and his good lady Fionga, Tauanu Whainga, also accompanying the Honorable Prime Minister of New Zealand. Ole lea, sau noanga, le o whiunga Eletino, e whapea foi pai o le Mineula. Pai ia losina ma foi falo salvalasi, ma lo whaftai whaea.
Aftai la fionga eletino. Aftai bayo bineula. Ya foi. Ana sema kwa faka sa klasi. Aftai. Ja, veel mailen hoeveel. Ja, vol mailen. Malur sa fainga le fio anga Apia. Ya na sina minute ya wasta tu talafa feiloi. Ya ona tapa leo tu le tai pa ia fa fenga. Ya wal ta tu sauninga. Ya fio mai ale. Ia sa fainga. Ole wato ai le poi ni toloto. O matangi ala lua le pia maulunga o le whainga malanga mai au te roa. Ai ole le ua sā sambi. Ua sā le vau. Ina ua hawhi le whinangalo le atua. Tai mai mala manuia. Ele malanga wa malu mai au te roa. Ulauna Tuisinavemaulumoto'otua. Wale fioanga walo sina mo foi fale salva lasi. Ia fa pe foi le fale tolu mo le vai na le lepa. Manto fata lo fatu. Ele paia maulunga o leo saudei. I matangi ala lua o le no fuanga utu o le malo saboa. E fio ai de li pale mia mo na kapineta. Au tuo Tuisinavemaulumoto'otua. E fa pe foi ta wese. Pai sa o le tudu. Mai lava ile mata saua se e paia film puletu e ia ile matu ta finga o le afata lolo. Sau tata yao o na fidi leo le tofa mo le fautanga. Pai o le fio anga mo lia le faftai. E anga tonu wai le nei yaso mo le famo moe. Pai foi wale fio mai le fio ngere di palmia pai fale malo mato manatu o le afata lolo. Matau foi pai fale tala le lei le a fio tu le pai o fa fenga tau langi e le fio anga Apia. Tau ye no matu fa pe atu. Ya fio mai mtala mai au e le fa moe le nei. Ya wal fa foto le vali ma fa fotupo o le fio ngai le li palmia. Ke ya kunui ke ia kuahi. E wau anga tirama. Nau mai whakatau mai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. It is my esteemed duty to extend warm Samoan greetings to Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon, and your good lady. Honourable Ministers and your esteemed delegation. Talo falava. And welcome to this auspicious cultural ceremony for the bestowal of the chiefly title to you, Mr. Prime Minister, by the village of Apia, whom by virtue of our traditions, these crowns belong to. We will commence this occasion with our thanksgiving and the blessing of this title bestowal by Reverend Fatafa, Reverend Latu, and the members of the clergy from the village of Apia. This will be followed by the cultural formalities for the bestowal of the title and the other ceremony. At the conclusion of the bestowal, a traditional presentation of the Suafa Matai,
in honour of your visit to our shores, Honourable Prime Minister of New Zealand, to be led by the orators of the village of Apia. May I now invite Reverend Fatafa and Latu to lead us in our service. Le atatou ta pua'i le atua. Let us worship God. Our help is in the name of the Lord. The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. O give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Amen. Let us sing to the praise of God, hymn number 180 from the Congregational Christian Church of Samoa, hymn book. Se lauvalus fulul pese o la tatu pese ai. Elelei mea umaia, Yesu. From the Word of God, I now call upon Reverend Dr. Latu Latai. Let us hear the word of God. Our Bible reading for today's occasion is taken from the book of Jeremiah, chapter 29, verses 10 to 14. And I will attempt to read verse 14. Let us hear the word of God. I will let you find me, says the Lord, and I will gather you from all the nations and all the places where I have driven you, says the Lord, and I will bring you back to the place from which I sent you into exile. May God's blessing upon the reading of his holy word.
and unto him be all honor and glory. We follow the International Bible Readers Association lectionary, or Tuisinavemaulumoto'otua. And for 2 weeks now, Bible readers around the world have been asked to reflect and to meditate upon the theme of exile and home. Whaaunua maleainga. The importance of home. In thinking about many in the world today who are without homes, people who have been displaced, forced to leave their homes due to wars, conflicts, persecution, economic hardship, natural disasters, and political instability. We think of many refugees, families trying to cross borders in search of security and safety for a better life. People displaced because of the many existential threats that are affecting our world. And we also reflect on how increasingly the search for home is faced with resistance based on fear, intolerance, and the lack of humanity. But today's reading from Isaiah reminds us of a God who cares for the homeless, who cares for those suffering in exile, and the promise that one day he will return them to their homes. This morning, on this auspicious and special occasion, reminds us of our forefathers and our foremothers who left our homes, our islands, in search of better opportunities in Aotearoa and in other foreign places. And now, Aotearoa has become our second home, and Auckland, our biggest city, and the All Blacks, our second national rugby team. And so history has brought us to this moment. It wasn't always smooth sailing. There were times when we didn't feel at home. But this morning, with the bestowal of this chiefly title on your Honorable Prime Minister Christopher Luxon, it's a celebration of the special friendship our countries have forged over these many years. And as we think of all the people displaced, homeless, in exile, in search of a home, in an increasingly volatile world, we give thanks to God for the gift of sharing, not just of our homes, but of our values, our cultures, and our traditions that we witness here today. May God bless you, your Honorable Prime Minister, Lauafionga Tuisinavemaulumoto'otua. May God bless the people of New Zealand, and may God bless our leaders and the people of Samoa. And in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, Amen. I would also like to call upon Reverend Siosi Pesta and Reverend Joshua Latinganga for the laying of hands and praying for the blessing of God upon his servant, the Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon.
presence and the throne of mercy and grace to uplift His Highness Honorable Christopher Luxon. This morning, whom we will bestow the High Chief title of Tuisinavemaulumoto'otua this morning. Father God, we pray for your blessing on this day. We pray to grant the wisdom of Solomon so that he will lead with wisdom and also to solve conflicts and differences. Give him the heart of a servant to serve with love, honesty, and also humility. Father God, protect him from arrogance. Give him the wisdom to guide his steps and also to lead in integrity. We pray so that he will lead his leadership in peace, unity, and prosperity. We give you all the glory and honor to you, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. In your name, Jesus, we pray. Amen. Amen. Thank you. O le tātou whai o le talo whamanuia. Let us pray. May the grace of our God and the love of our Lord Jesus Christ, together in fellowship with the Holy Spirit, be upon us all, now and forevermore. Tumo maya yo mātou lunga umanei, lunga o Samoa matangata umo le lalulangi, le manuia o la uafio le tua le tamaa, le alofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali, ina man maftanga whaatas maloa ngang pa ia e whaavavau lava. Amen. Ke kea! Maoleva wa umo ka penga fa finga ko anga e lau whainga luenga ko kofi o le kua. Le whapolo ma le whasangi o le whafkai le kua. Ka kau ke vi ia ilo ngā lofa malonga anga le lei. Wa wakala mai le langi le mamalo le kua wa whadia foi. Le vangi mangimo ngā luenga mamanga ao. O pa ia masa singave mo lumo ko kua. O le fianga e fia ai le kamalo singa o le kamakauanga. Wa pa ia vai mamalo. Kau esa mamuli vai ma le malai sava ngau ka vai mga kai vai. O fianga mamaka e fia ai foi falo la inga sale valasi. Pa ia makua mainga. Kausi wa kere le whakalainga le whare kolu ma le vainga le lepa ma sunga ya kui sa mau. O ia pa ia lava. E a maka fusi ma fua kangu sei pa ia singave bol ma kokua. A wa inga lua ma ma fua kula le whale vai maunga. Le waifa mai i maka wherwhele. O le whioanga o le maka. O e lo pai ai upo le akungu e whio ai. I le whianga le ripa le mia. O le kamare o le akungu. A whia mingi ska o le kapengeka. Pai ala vai a ainga makama o kamafoi mo lako ainga. Le usanga pola makumua i ku au malaka ua. Ainga le kai mo le vao fongo ki. A le ngai kai au le whama mo kaungu. O le la au o le soifua. A le vo kako whakasi. I luma le ngu. Ma le paa le whale vai mongo wha. O le whale ngalofa i luma wa le whainga malo. Mongo upu whai. Ia le ngai kai au. Le fia mai makala mai e paia wa fianga. Ai ale paia o le malo. Le fia mai o le fianga le fongo. Pai ala vale a le fia le kamao le akungu le fionga le pale mia. Le sui pale mia ma le kapengeka. A wale ni kayau. A mese o le whaaloalo ni ngai kayau. A wale whawhaukupu. Whawhako le wali i lau fionga le kui. Sinave maulumokokua. Lau fionga ni pale mia o le malo ngisila. Ai mese lau whainga malanga. E kai mai au ke se kanga malu. Se saini se ngafo fale. Fale o polo le ngengu. Awa, le whawhau kupu ngai kai au. Ulai sabanga.
Lauli. Ami la vaipu. Wala fianga. Ele kai le malo le kamau le ku le fianga pa le mia. Le fianga le lauli le mari ko. Fa ma kusinga. Ami la vaipu. Le fianga sui pa le mia. Le fianga ya korupe. Fui mono. Ami la vaipu. Le fongo. Fianga le fongo fikalai. O le mau fongo Samoa. Fa mo singa. Ami la vaipu. Fianga le makua ya ale. Wa le faleongo le kinganga mar ku kolo sanganga faleaka malo ngafa. Kama makua ole moka. Fianga le biska. Ami ya vaipu wa. A fianga biska ole. Kapingeka. Sau inga kere vave ka wese mulivai ami ava oipo wa ka power ka kongu. Fianga foi falo salvalas. Fawalo. Alfa kasia. Iya. Aval far kol. Kulfunga. Kalengal vengalepa ya farsi. Ami la pipore. Fianga kai fongo ka ko fong fa vai. Pele o ka ko loko vai mo fa. Monsieur le la wa fongo. Kai. Ami la vaipu. Falanga, la foi luma le malo, kamal malo. Fianga le fai pole. Kalenga ya lima. Sunga fa makwaingu. La kalenga musu. Se kemi o nga mau kuaku lea o se kau mawhainga. O wale li kai au. Me leu sufa alo. Leo wa kapenga inga er kako ngungi. Lea vaki. A wale ava whakupu a wale. Whafokore. Wali ima whafokupu le. Fionga le. Ngofo ngai kai au. Lela kam whaia kuai la auli ma lea manga. Paro kalai. Papuele o te kuni o wale. Maka waku o kaukupu. O kaiao manasu. Mga kulea. Lauli mana umanga. Oire soi. Kau kau alakia na polo ine kumu maua. Tuakia na maki. Kau una lao ya lao. Lulu aga gapi. Tingabe mama rupukukua. Mambali mori bai. Makangi ala lua. Aware fa pakku ole bako. Dabaga. Amaya.
me uta le o pu. Baba. Nga to. Bai wanga me ya yo. Ya ka ngomboku ro yi. Ia. Alo. Kala. Jikia. Kala. Ya. Baja kurung kamu ya. Iya. Si mai ko na. Taurena. Kangu kuasi. Kangu. Lauli bara banga. Mala bara. Awale kaya bara fafakup. Liga kinga or kawa. Kupe, kukulish. Yoi. Kala la kajira. Abaragapo. Lawa piaga. Koyo tingave bauru bukagua. Kawao le shego. Kupi. Kala jira kajira. Lawa piaga ni pale mio le balo chama. Lalu papienka. Le lalu le pale mengi. Ya fo fikalai. Kala jira kajira. Piaga le fo fikalai ya baka. Le malo fai kula fo chama ku kokas. Kamu dia. Iya. Akala kajila. Baya ba waluga miska mesele fainga balaga babanu. Malo giusila. Baik. Timba. Malo mau kuaku. Pa moyo le so. Ya, lau kalenga musu. Ya lela maku waku se awale ni kaya o male. Fa mo ni yaso. Fa fo kupo le fionga le. Ba albia. Do ma ya Tuisinavemaulumoto'otua. Ua longo ese ai longo whekelainga ese fo ilo kāku kai au e peo le ngā ipua ko malakai mai ke kausa. Inga wawala au whaakasi le ngā ipua whauwalo le ngā ke kausa. E leo se kaua o lupe vao e peo le ngā ipua se umangukafa ngai ke kausa. Au a mangu whaifo mai langi le ngā ipua kupuola ngai ke kausa. A whisili pe ai sea leo mai au ngasi la au nga kofi fonga e peo le ngā ipo alau kapa au kausa. Mga kulea au mai a maa ngavanga pa ia e whai mafolasanga sumako upu. A wale kai au male asu. Kulaunga ia le kupua mali malae. Kulaunga ia Suafa. Kulaunga ia le li kai au mali usufa alo. Le li kai au mai o lau fionga. Ile foi fale o salvalas. Au se e kai foi alo singa. Au se usufa alo foi il fale kolu mal vai ngalepa. Soia kuli mavave a wale e kai puai. Bale li kai au le fionga li kai o le maloku ko kasio Samoa. Le lau au e ange malai filongia lau sunga i le lauli o le mali ko.
Au se li ka eo foi. Ale ngo fo aming ska. Ai mai se foi o le lave lo le kala lea. Wal pa ia ma walungo le fainga ma lo Samoa. O lele foi e fa vai lolo. Leo lo se e le ngo fo le kungu i lo fiongo le fonga fikalai. I lo kau kalanga a koa. Kulaunga ia. Kulaunga ka eo maleasu. Ava. Lengo upo e fai au lau fangua. E kale liu ai lili a fesili pe ai sea. E fainga kale la au le fai mai a ui e kale le ngafa. A u mia sa ili pongai. Ai ei le whakau waa. O le au le au kala inga le fue la velave. A waa le kala anga o le la au lea. Ma fue sea e le au wa o le fa le koru ma le vainga lepa. E le au wa o le kala lea. O lo waka ui ei upo sa moa. Kau ai ngau sula. Pai mai o avo ipu. A le ava haki le sa le pai malai. Avo le velevelenga, avo seleselenga, avo le fa ele leanga. Mangaku le maa avsi. Se o ava ngaki, o ava ngafala, o ava ngafsi kai, o ava ngasasa, o ava kupu, o ava papa, o ava ngamoengai, ava ngkofa. Ava ngafanga ngasua wale ngaluenga le kua. Ava sa fa pele a waku mua mpule. Ava sa fa polo. Ava nga saili, ava nga keu, ava nga fili wa ako le so. Ongo lea. Lau kou fa e le fa foku kupu. Ma le fa foku le maali. Le fa ngofo le fionga. Ya Tuisinavemaulumoto'otua. Se fa alo i ngā maulunga. Ua malie ai ma le lau kua. Ua malie ai ma le whanga i laua. Malie e ua longo, malie ma le pa uso, malie le papo le fa kolo ngā kama, malie le papa i sau, le papa i ngala. Malia malko masanga yung kafu malebo le kangaloa o po yung malia le fal selau. Malia le fanga i fo, malia le fanga i lau. O lea. Lo ko fa e kanalia. Fio mai le fionga le palmia, ma lo ngiusila. Au le fa ngofo foi. E ka po le pai o le fa nga malanga yung kulanga fa lupe. Au se fa malunga foi le sunga le fa fegainga. Ya si tai. Mga kulea e kai maya. Pai al kala lea awalo singa mo fai fale o salvalasi ka po inga mamalo le pai o fai nga malo ka po mai a se ulili wange fa mo singa lo ko fa lo alo maulunga sila lo fi mai lo fio le fa mo fungafo lo fio le li pa le mia o le malo ngi sila kui Tuisinavemaulumoto'otua aska ngai malama foi ngo fa mingska mamalo le fai nga malanga yon kulanga kofi mam kulanga fa lupe kau kala le ava le li kaya ma avo le usfa alo ali kaya ma yai le fionga le li palimia a mai se foi le malio lasi o le kala le wal fainga malo Samoa ali kaya ma yai pa ie ka pa ia wa alo singa ba foi fale o salvalas se usu fa alo wal fal kolu mal vai ngalepa se usu mamalu wa le ku malo fale ba mu leo le au kau kala yai o yai la kasi malupisinga o yai le maki mai vasa o yai la fiku ma vai king sa o yai le lau ava mua nga folo e pule le ike o yai le moku ngā uso ngai vasa ava e fio Samoa wa a koa ongo le li kai au ma le usu wha alo le wha e lau fionga le wha ngofungofo le so mga kulea le a whai e le pule wa lava moku koe kulai skamba sa ui le vaai mai au nga kupule le ingaki o kangoa ya kaua Yang lape o ngā luenga. Kia le avalea, awala uli male au manga. Kaua inga leo aino ko ngā luenga. E mua me mka usa. Le avale langi. Kia le kungase le awale avalipu sungale. Kai usa nginga. Kai po inga le ufai ngā luenga. Lo kai mau ifungu ngei. Ngase wale avalipu ile fionga ya Tuisinavemaulumoto'otua vangi foile kofi miol malong usila ole alofa mal fa ka wolofa ole fa alo
Le kai mai o le kai o le malo le ka ku malo ku ko kasi Samoa. Ya lau sunga la uli mali koa. Avo leipu. Avo leipu. Awal ka po inga le ngofo ming skal fa ngamlak. Avo leipu. Awal ka po inga ka pa o lele o e mai le fionga ia sa vai. Manguia fai vang le ka po inga le au fai ngal wenga fa mal fa mai pa epa. Le sunga fa fenga inga le mai awal fai ngamlang. E nga vaku selangonga le kaimi usola. Le ma mai le maku mai kau mal va ai le o lo se e ling fo le kungu lo fiong le fong fklai avolipu wale mai o lo fiong ya avo ku koi na mo fa fkai le mau ava fa fkai fa pol polo fa fkai fa e wal ka le manguia ka mangol ka was alo tra ya Yeah. Le wo manga ko le nyu le kwa oi. Ol kamil ngai. Mo yar kala fa me le asto mal me ku boy. Wanga ngafi, na fo ele so. E fo ya ka ya mal lumangai. O malo lua, Aotearoa. Male malo tu to tasio Samoa. Ol coming ai. Se o kapai. Ir kabuinga. Al fal vai monga. Mal fal sanganga. Le o kabuai mai mo ka malawa. Ina la ka fa manguyanga. Ongol fa ka o e. Wa la la ko ngia ngai kain. Bon ngai ku la raso. Moska ko ubu. O ke le liwaku. Le ku malo. Vai mga fa le alulo al fa kau al fa kolu mal vai ngalepa pe ale ai le ko fa manguyanga Kai ku le funga la klai nga fa walu le ngai kai au e wa ya Apia le kapo inga ale ka ko ba bonga ba ku ka funga kai fongo le fong fa vai ka ko ku malo le vai fa ba ko ka ko ba ko ke le yo mai e fa oa le kofi o fa ko mal vai ngal lepa ba ko mai lago ma ka pua il fa boy le sol fa foku ba ko fa pelea bang wa il aso markai le ma ko ka pua le ma ko faia le faiva o le kwa finge ku mua mapuli o le usi o le usi o le kangai e fa pe foi nge yaso mal fa boy ba ko fa pe lea ya le ai lele o le a lele la fa lele kifa ile moanga ka wia ya manguia lele malia la kia alo wa ka po inga lo ka ko ngu ya pia gay da lo singa ba a pe for ka far ko mal banga lepa mal malo ka ko ya pia o wale fa fo kupu o malo fa lo dia ni ka ya ba ko fa belea ya nguia le so fa ka ke vanga ele ma fai lava nga lo fa me o far ko mal banga lepa malu ai me uma ka po lo Suafa farsikai amaya so finga ngalo Moli aku le whaafikai, lau whakalainga, i whaankoru, lau ko whaakufunga. E kerkongu awa sa whapengi, e moe mikia i airi whaupolu. Waia, e le lau aso whapengi. Kai au foi, ia,
Se kaya o maka ngofia ngi kaya. Le fo wa mai kau mai. Ya, e ka penga ar venga le pa iso se ku. E oi, a upo ia e. Le ia se kau kai e le fia sisi sanga ia le aso ngi. Ya wile. E ka kongo le ka vango fo ai. Ya o nga luenga la vai so ka wau ma. Ai fakas. Pele. Ku kufunga. Ole aka pua i le vainga lepa. Ya lele malia lau kia. Kia manguia lau launga. Alu yo fai. Fikai vainga lepa. Ole ka pua inga al fale kolu langa leo au fia mai le. Kama makua pol kua ni aingu. Olea, ua mafau fau wai. E fia fa longo le kai ole akungu. E se ngaka e fai songa la ei. Ole ma se lua. Ia ua umala ngaluenga. Alo. Tule tufunga le asi. Pau lava nga a maka ia oe. Au fai wea manguia lau launga. Le asi. Afkai ko funga. Ia ole ka va ngofo ai. Oe ke makua. Yanga waleva ngai ola. Ai fa kai mo fa lolo a fa finga ngalo le. Ya ka po ia manguia. Ya. Ai le I alu lole makousa. Ya wa nga fe aku. No fionga ka mau ka ko ku malo lo sunga le li fai pule. Ya o me so fa mau yanga. Ya. Kum ka manga ka ku fa mo fai. Fa kai. Wo mangkof. Fa kai. Ya. Manguia do sunga ka ulanga ngi kayau. Ya fa kai o la pule le. Ya ai le alu lole makousa fa falu polu. E awa ko mako wafe aku kala lea. Il pai o alo singa mal foi falo salvalasi makua mainga. Ia au mai so ko fa manguianga manguia ai so mako vai ma se fa ka va. Wala. Ya. A koe fa popo klongi simi nguke le umaku sa fa nge val makua markanga. Alo yo faiva. I manguia lau. Fa kai. Ia o lo ko pule lea ka po ia mal manguia. O lea sa kai lalo ngei la ia o le ainga sa saumangi si valoa mal fa kau pa ia. Awa se o si kaulanga o le ngei kai au mal fa moe. O lea la walu suanga le vakele. Wakasi fa kinga o le anga kurku funga. O le a faia se fa kai o wali ngei kai au. O lea ua maka fele malale lei singave maulo makokua i le ngei kai au. Awa pikia le afia anga o alo singa ma le fai fale o salvalasi. Ua pikia foi le malai. Le paia mal mamalu fa va o malo. Le fio mai o la fionga le li palmia o le malongi sila. Ai ale paia o la au malanga. Ele ka wilo a ka vai nga sa folau. Ua pikia foi kupua. Awa o le wa fio o paia ma o lungo ka ko fainga malo. Le fio la fionga le li palmia. La susunga le la ulia le malia koa. A fio la fionga fo fonga le moka. Mo le paia o le maave ese o le fainga malo Samoa. A se kapo inga foi le au malu. Le malo kuko kasio Samoa. Le a fionga le kuia anga kui malele fango. O le ala wa sue fue ngele kai. A wa o ku sam fainga paia ma malu sa ku fa Samoa. O paia fa le malo. O paia fa le akungu o Samoa le akungu kofi. O lo kap foi mai. A se kapo inga foi. O le paia le o si kaulanga. I so se faka fai kaulanga e fia o Samoa. Ia. O ngau mau ku aku se ava. O se ava ele kua o se ava e akaiki. O se ava foi ele fo kia mako ke fa malulua kua. Ua ngau maki a kua mau ka ko malo ia makapa au ia.
Ia ele mga ku lewa mai ala fa soa. Lewa ke ali ngaki or ka ngoa ya ele kingo malauli malau manga. La ko ke lui lui mali inga I sau se kula. Ia ngo ku kau leo fikalai ngor ka yao. Sili nga ar se unga ai kapa ipu or ka yao ula. Kapa se ipu au wale fa fo kupu. Le afionga le li pale mio le malongi sila. Kapa ngipu. Pa ia le fainga malanga. I ava ma fale upolu. Ia ni liu le vai o singa. Kapa se ipu. Au wale fionga le li pale mio Samoa. Se ipu ma le fionga le fonga fekalai. Ipu ma le malo Samoa. Ia ipu ma kapa au ava ma fale upolu. A sua pele lau lau. Ia o nga sa fua lea mor kau kalanga. Ale vi inga man faafkai le akua, faafkai longa lofa ma longa ngalelei. Ua kai manguia mai le soi fua ma le kako ngola le ngei kai au. Or kai au nga lupe o le aso nga kofa, au wale ngei faa moe moe. O le faa foku kupu, o le afionga le li pa le mia o le malongi sila. Faafkai le akua e, fi ia lo lofa I malo wanga lelei. Faafkai foi le malo Samoa, mo le faa kuanga. Wa fa kingo ai alo singa mo sal valasi le ngei fa mo boe kaua e u ia I kai au fia o Samoa ale kai au ngei e afua mai kai au kala lelei o le kai au akasi ai fa ko fala inga ila fio anga alo singa ma fa fala sal valasi le pai e makua ma inga ma malu fa le kolu ma le vanga lele pa ma upu ya kuisa mau ole a ko se maku pala pala ole malongi sila a wala nga faku ai kausi sa fa fai lele mai ai Samoa mai le mau kau sanga kele a fua mai ai kasiva kasifa se ia o mai kasiva o ngolua le ku ko kasi Samoa o nga fa pe leo se upo ku kufunga lawa fionga Christopher Luxon ia po lawa fionga kele sofe la kisonge ia ko mai langi lau pale fuiongo au walo fa kukupu moli aku ele faku male anganga ele kingo lo kui veve na fionga ele li pale mia o nyusila wa a ko ali o le masinga au walo fa kukupu ole a e Suafa ya kui singave maulo makokua o lau faranginga a fio mai lau a fionga kuisi ngave maulo makokua o lau ngoa ipu au mai a pikia wakasi a eko ai kau ngui malai ngei e moli mai oe ele kausala ya ele kingo Samoa ai yuli mai ai kengi o le vike ula ya ose upu fa manguia wal fa kupu ni kai au lawa fionga kuisi ngave maulo moko kua se sa e moya lala fa makua mai po e pui ya Samoa e afua mai ai le kaua mo le lalangi ia ma e kausi ya Samoa se ia o mai anga wa kuko kasi ile kasi iva ngolua se wale ole lea fa fe kai lo kiki fai kamba ya Samoa o le mako kakalo ia whaanganga inga oe le kua whekalai o le kua mangaku o le kua o Isalabo ia kopo mai sa ako o le kua fo inga o Samoa ia avea oe mamaso ama e whaafaku mapue a wafu fai o malo mo se manguia alu iluma o le whala se lua o Samoa ma o ke loa e ale ku lava ia o le kulae ka papa ele ngalu ia e siva keme le pia ile afio anga o pia ia mangu kele inga lo kulai mai lau fionga kuisi ngave maulo makokua ia kako walo le angkong wa mai vai e somali ava ile lofa maleanga lele o le kua soifua e nga mana e nga reo e nga kanga kitanga maha tēnā koutou
Tēnā koutou katoa. This is the day that the Lord has made, so we can all be glad in it. Your Honourable Luxon, Prime Minister of New Zealand, distinguished members of your delegation, welcome to the independent state of Samoa. Welcome to Apia, the village you will be proud of. Today, we receive you with great honor and heartfelt respect from the man himself and the people of Samoa. Honorable Prime Minister, Laule Male Tole Ote, Fosi Smith. This relationship between Samoa and New Zealand is not new. It is a relationship shaped by history, strengthened through partnership, and bound together by family ties and shared communities. Many Samoans live and serve in New Zealand. Many New Zealanders live and work in Samoa. Our connection is therefore not only diplomatic, it is deeply personal. Respect. In Samoan culture, our ceremony represents respect, peace, and the formal acknowledgement of an honored guest. It is more than the sharing of traditional drink. It is a sacred cultural practice that symbolizes hospitality. Truly, in the commitment, uphold harmonious relationship. When the other cup is presented, it signifies that you are formally welcome. Honorable Prime Minister Luxon, we receive you and your delegation with great honor. May the bond between our nations continue to grow in trust, cooperation, and enduring relationship. We trust our visa request for all the Pacific Islands and granted upon faith from your administration. Tuisinavemaulumoto'otua, this is your time. Manuia lo tulai mai. In other words, water is bitter and ava is sweeter. In the name of the Lord, Amen. Sewi whangua le sa whalepa. Wale whakaukainga le kaukaima kapala wa vasi. Maonea ko angei whangua. Maua mapu aku I longa si inga. Manof kalai whaloalo. E inga ngei le a koa kanga o le kakusiva. Ia o ngā whaika winga le o le whainga malanga. O le ifo se mga koe umi se kala. Langa o laia la mai le ngofo le mea paolo ai mama I ai kakou I le la. Ai o singa mi nguke a. Sei sila whai foi le whainga malanga. Ia o ngā whea ku leo le ua umanga whai ka ko la unga. Mosu. E le whapea a makua ska ngaka o ngā whalo loko le I songa mga. Le anga o le whilinga le malongu usila. Ngā kukusa le whilinga o ka ua. E le ese se whilinga wao. Au le ua o iloa. E kei loa whaalo le kangaka makua. O le ua umanga whaile ka kou launga o le kai au. Ai ngā o singa whao popo ai singa lua se kongi. Ia o ngā alo le ileang kongi. Ai kakawanga o fisili aku. Nge ike ua ulili wako e whaise kala. Ai le olo finga ngalo lea malau whaupanga. Ka ua e kasi alo ka wa. Langa o lufi malonga whale a kua le au mai al malanga. Whenme o iei le whaukanga. O aso nge ua kakala mea a rua fo iau mea nge le iase mea o iai. Ia alofa ko inga e maka ngā peisi keu fungala au pea le isanga me whai e nge le. So, Yang
Kau i kulang o le loko I fale whaafale akua. Ia o le kau e apo i o au, ka pua I fale akua, ai ku wha maa kila I le lau ngai ngai. O whai kau fu I seisi ku o le maunga o ko inga. E a fua mai maunga manguia ka. Kai. Kilo la I le lau au sing singa. Mai se fu il ka pua inga le, au whai ngā lue ngā le, o I e maua I mangu. Ki lo le aso le nge. Ia, a va pe o ke alo e whaise kākala. Ua kau lua I le kunga le sau wha inga le. Ye. Au ke kaliko. Ia, wālanga kau makala whiau. Ia, o le kalifua kau. Ia, ki o le kama vangi, le sungu po ulu filufi. Kenka o le kumua, me la lea. Na uwalu I whai o le whepo ma uka tua. E ke le manguia I saukala. Na uke kakalu. Le leo I le kua. Whanganga inga lo fonga. Kai. Ia, wālu kāku kaulango le ausi. O mamanga. Le ka tua I musu. Le ngang whaluanu. Kai musu. E ui ai ngau loa ke la kiki. Ai ke le lo whak. Ke I loa kausi luma. Pa wale al me ke ai. Pe a whai e ke le o whaase e al ko inga. Ai sa wia inga ka puai. Ai o le au kaum whai e whai se kākana. Ai au mai lau launga. O ke whaonga inga. Ai fue. O lea ua kasi ngei le whau kaukanga. E ui ai ngā ua le whesilingia le ngofu. I au ki karikongu o langa ko wha lea ua maa whakinga. Whingā ngalo kaleinga I a musu o ainga o kumua, ainga o kupu. Ia le a whai al koe inga. Whaale anga kongu inga le kai au mamalu male aso o maulunga. O le kana lama e whai le kua mao le kongu mai pea. Wa e kongi se seunga langa kila wa e papulou le kua lima. E wa malo whai. Wa e whe kalai a waa le malu kawe o le kia lea ua malu ia. Ma wa Samoa lea ua kiki kongoa. I singave maulumoto'otua. Ai a makangi a lua. O le ngofoanga ku kongu o le malo ku o kasi o Samoa. Ku le kufunga. Le kua. Mai foi o ngai ka penga fafo mo fale. Wa pa ia o le malo. O wale pa ia o Samoa. Ai ale pa ia o le afioanga. Ko le kufunga. O le akase e lua I Luxon. Pa wa o lea. O lau whakupu ma lau whakamari. O lau kali nu mawhare a wale fio mai. Le fionga le li pa le mia o le malongu sila. Pa ia o le whainga malanga I fionga mingi ska. Makanga luenga I fia o le whainga malongo. Whawhika I kele. Le fau a maea o ngai kapenga. Kulanga uma o le ka kongu ngofo ma le fisanga inga. A maira ngai whai mo ka ue le so. O lau whakupu, whakalai ei mo. Le ua whai ai le ngaki o le ka ngoa le au manga o ko whinga. E lui foi e le kausala le le kingo. A maea le lako ngā luenga pa ia. Whailo leo le ka au. Ka pa ipo. Ka wasu ava. Ia kapa ia se ipu.
Wa fionga le Palimia ya laule le marikoa. Kapa seipo wale saufainga o fionga ya limingiska. Kapa seipo wale fionga le fonfkalai. Orang foku kasi o le Palimenge Samoa. Kapa seipo wau kapa awi. Fal kolu mal venga lepa e wi ai ngali ngo foia ngo foa. Fionga la lo singa. Langai ka ngafa kamba langa kupu. Kapa seipo wa foi fale o la inga salbaras. Ka ma fa ava mal fal kolu mal venga lepa. Ama e ala ngai kuol malai. O ngale liu mai leo alo le lupe le kuol malai. Kapa seipo wale fionga le ngofo. Le fionga le Tuisinavemaulumoto'otua. O lo pale ua koao, ma lo sei mua. Lau falo alo ma lau kupu. Kapa seipo wami iskao le whainga malanga ma le whainga malo. Ka umafa se ava awal malanga. Ai ese sua lofie koe. Maria le whaasoa ma vai lua ma le angai ava. O ke whai masui o le malanga mai au te aroa. O ke momoli aku le whawhikai le fio. E le kaunga o fia lau kofi ngā mai e kua. Ma mai a le ka mai yongu furu. Lea wa ko ao lo sei mua. Wa e fa e Palimia o le malongu sila. O ai nga mangaku. O ai nga i ilu. O le asi le fale o aso mua le maunga. E fai nga ka o nga ese se vaenga o lo kofi. E fai nga ka o nga o ia o mea singa. Ma lo fa singo manga o fai nga o fia o lea. E ke masangi le fai mea siri a wale a kua. Mongi ane fai kaua ngā kai fale. Alo singa mo fai fale kolu ma le vainga lepa. Wa mangu a le kifa o lo mo i mea siri. Wa e whaka whao foi fi ngoko le mo ngauli. O ngoro sa ili malo. Le so lau pule lea. O kalia ma sa paia wha kua lele le fionga le Palimia. Ma le malongu si lau whalo alo ua kaukupu. Ua kaukupu. Ua kaukupu. Ma le whano alo. Ua kaukamali. Le ai se mea au aoa i le kua. Le fioanga. Se vaenga o kofi ua koe sea. E whao popo i le kua. Pe ke wha ngao. O le wha kumbu le ngā le kua. Wai le ai se mea i le mwhaia. E le kua. Mo le au wha kua. O wha kai leo sa mako leo. Ule kufunga nge e mangaku wa ule. Pa maongi laukala. Pa waleo le mea ngawhia o ia se kala al malanga. Au kali luma fale ala le angkongu. Ma lau whalo alo. E ala i lau mia singa. Ua koao le so. O ngolo mangaku le fionga i Palimia. Malanga mai Samoa. Ia ku ilumo le kua o kako whamoe moe. Ai se ia ukalangoa i le Palimia. Kau iai. A o fia le aso. A mai uman mea le kou ke manga wai. Kou ke o kufoi o. Ai sei mao i ongo fai mai lo se fai unga mo kou. Mangui ol kako waso kako walo le angkongu. Mai vai. Ma ava. Ai sua malia i le alofa o le kua. Ua kuere whangai fōu se li au whangai se ngai kau. Ua le whawhau kupu ma le whawhau kore i le whangai a Tuisinavemaulumoto'otua. Ai le pai a le awhia le au balanga wa whiwhia mai makala mai au. Ke nā mai ke nā koutou haere mai.
Le ala wai whangua le ngaluenga sa whikai kunga iai la ole ma le au manga. Sa makau sa iria se lau lau. Le o makau a mia le lau ka muka whea ngā lo fisa ai le kui mangua ma le male a kai lunga le vasa. Mau ai le kai sama sama. Le o mai whai ai le ngaluenga le ngei kai ao. Sa makau a mia se ipu. Le o makau a mia le ipu ngai mga lifa ulunga ka ngifai le ukua le maka. Whai mai asu i le pa. Lewa mai e kau awa ipo re kai au fisisi le whai. Mako a mea se vai. Lewa mako mai le vai nga penga penga ai ku yanga purpuru puru pa pau yanga whai whai a kua wawa pa yanga. Lewa mai e sui ai le ava kau ke ma le ava kau mafu. Ai a le whau. Lewa mako a mea le whau le lawa le whau whai ngai kua au. Lewa mai e lui ai le anga kongo re ngai kai au. Roko a kongo lewa mako whaki ko ai le vai ma le langia mawa ma le lupe ma le upenga. La uli me la manga la fanga la venga. Wow! Si la va a pasar. Ula isela we. Avaya! Abigia wakasi! Talofa lava, kia ora, good morning everybody. It is a great privilege and a tremendous honour to be with you all here today. Can I say to you, Mr Prime Minister, thank you to you and to all of your government and to all of the people of Samoa for the very warm welcome that you have extended to me and my delegation. Can I say to the great people of Apia village, thank you for this great honour. We are now connected forever. And I just want to say the honour itself represents... I think the honour itself represents the very special bond between our two great countries of Samoa and New Zealand. As has been alluded to in the speeches today, it is not just a relationship, we are family. And we are very, very proud of this relationship and this family. Can I tell you, we are also incredibly proud of our Samoan Kiwis who have come to New Zealand, have worked incredibly hard, achieved and contributed so much to our great country, and have enriched it and made it much, much better. And I know for all of us and for the Prime Minister and myself and our governments, we are determined to continue to build on the great relationship we have today, to make it even better, to take it to even greater heights. So again, can I say thank you very much for this great honour. It's a tremendous privilege and I very much appreciate it. Manuia. Chile Maguayalo. Haubaya. Kaukela Apia Ni Pala Biala Balaku Kokatia Chamo. Tai. Lau ava lea le tua. E tele tai au, ai le lau tai au. Tele aso e le lau aso, ai tau talaso le so. Ia le tua e lo na lofa ma lo na ngalelei, o whātau nu lau o le whamoe moe le so. E oi na tātou whetahai, pia ngai malu i tau o le soifuanga. Ia e tā pena e le tua le whātau nuina o le tai au maleasu.
Mori le nganga whaftai tele le tātou whianga i Apia. Pa ia lava le ia lo sina, ma le vaina le lepa, ma le whai whale o Salabalasi. Ma malu whale tolu. No foi tua inga ia tui sa mau. Ma le tātou no. Whaftai lo tau taulanga osi o wasa moe le so. E lena so na to ia tu mpala pala whapenei. Ai ala na mafua o le moni o lau tau tua mo Samoa. Leo whatino i le so wal whafotu tupu mo le whafotu le bali. Le fionga le pale mia o le malo New Zealand. Tionga ia Tuisinavemaulumoto'otua. Honorable Prime Minister, Tuisinavemaulumoto'otua, you have said it all. We are no longer friends. We are family. And families are forever. Politics can end tomorrow. But families goes out beyond the grave. And that's how Samoa consider New Zealand and Samoa relationship. We are here with great honor, respect, to receive you in Samoan's hands as we consider New Zealand as our home as well. So on behalf of every Samoa in Samoa and in the world, including New Zealand, we bless you and we remember you and your government in prayers. Thank you for coming once again. Soifu manuia fa manuia le tua. Ia manuia le tātou tae amalas. Lau sunga le tai o le tauninga. Au mai a kau kia lau susunga whatapane e pu. Amadea le tua. O a mea o le lei. O a foi mea o mātango fi. Ia vele whaima. Vi inga o le atua. God bless the Prime Minister of New Zealand, Mr. Luxon, High Chief Tuisinavemaulumoto'otua. Ia manuia. Reverend Wetaita tau ngoi peau kina hoi vei kune. Au mai a kau kia lau tutunga Wetaita. Tulo le aval le atua. Malo pule whawhetai alofa. Tatalo ia manuia Samoa, ia manuia New Zealand. Ke whakamonu ia mai e si hova mo whai tāpu e kina. Ai wā whakawhamiri. Ai wā whakatau te hina, ai wā whengā ue aki, mo whetauhi aki, o Haamoa mo Nuusila. I he huawha e tamai, mo e alo, mo e laumari e maoni oni, e meni. Minister of Police, Mark Mitchell. Au mai a tau kera wa fianga reni miska. Au tau dunga.
Honourable Prime Minister of New Zealand, Tuisinavemaulumoto'otua, Christopher Luxon, we thank you. And may this celebration further strengthen our partnerships between our two nations, build on history, respect, and for the betterment and prosperity of our people. Aftai, Suafa. Minister of Pacific Peoples, Shane Retty. Aubaya, go kera du sunga Shane Reggie. Miska Linwa. Te reo Māori, ko ia te timatanga, ko ia te mutanga, korore a tāna ingoa. From New Zealand and Samoa, glory unto his name. Speaker of the House of Parliament. Avalea le atua. O mori le whawhtai le tātou a whianga i Apia nei. Pai e alo sina. Whai whare o sale valas. Whare tolu malwainga le lepa ma le mamalu ia te oe tui sa mau whato whala inga le nei aso. Ma lo whawhtai. Leo o tau tōna ma tū pala pala o le whionga le li pāle mia. You are right, Honourable Prime Minister of New Zealand. Tuisinavemaulumoto'otua. To become a Matai, it's not easy. It's very sophisticated because you are facing so many challenges. But all I can say is the harder the battle, the sweeter the victory. God bless your Honourable Prime Minister and dedications from New Zealand for your future endeavours. Manuia. Member of Parliament, Tim Van der Molen. Avarega chunga Tim Van der Molen. To the Prime Minister and people of Samoa, thank you so much for extending the honour to us to join you today at this beautiful ceremony in this beautiful country with this beautiful weather. We are the closest of family and we will remain extremely close until we next play each other in rugby. Manuela. Member of Parliament, Tenau Tuyono. Go get over here, Tenau Tuyono. Whawhetai lea tua. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, kia mākina kina ki uta, kia mātaratara ki tai, e hiaki ana te atakura, he tio, he huka, he hauhu, ti he mauri ora. Tēnei te mihi atu kia koutou,
E rarau mai ki raro te tuanui o te aroha. E mihi mai oha tēnei kia koutou I arike mai a mātou I tēnei rā. E te kāwanatanga, e te peremia, tēnā koutou. E ngā rangatira nā mātai o Apia, tēnā koutou, tēnā koutou. Haumie, huie, tai ki e. God bless Samoa. Manuia. Member of Parliament, Han Jenny Salesa. Jenny Salesa. Whawhetai lea tua, whakatapu ki he pale mia mo e kabineti o Haamoa. Watuokai whakatapu ki he pale mia o Aotearoa Nuusila. Kau maa ai kau me mipa o e whalelea mo e minista o mau whanonga mai me Aotearoa. Watu atala monu ki he pureanga o Nuusila kau maa foki ai pureanga o Haamoa. Manuia lea so, whawhetai. Honorable Lima Graham Swallow Lake. Lima kali-kali lawa malah aku bersalah. Avalele tua. Yeah, we are so blessed this morning, Right Honorable Prime Minister. Not only we have the paramount chiefs and orators of our village, Apia, but we also have high chiefs of our district, Waimaunga 4. So whenever you have enough of New Zealand politics, we always welcome to have you as our candidate for the next elections. Tuisinavemaulumoto'otua. Manuia. Ia le avale le atua. Fesila fai ma loe lua I le alofa. Fa paolo mai o wa ao le fa moe moe. Ina ia ma walunga lava sovi inga. A mātou tatala lava I o manu ma le file mu mai ato. E manuia le nofo le nei aso. Manuia le o fionga le pale mia ma le whainga malo. Manuia la mātou pa anga le fio anga o pia. Soifua. Avalele tua. Yeah, Honorable Tuisinavemaulumoto'otua. As the Honorable of the House mentioned today, there are a lot of challenges in becoming a Matai. And one of the special challenges is when you come back to visit your family and your village, because there is such a protocol called the oso. And I'm sure Famatuainu will describe and will explain that to you. God bless you. Manguia lo tulai mai. Soifua. High Commissioner Cialei Ventura.
To the enduring friendship of Samoa and New Zealand, and to the wonderful people of Apia village for bestowing the title of Tuisinavemaulumoto'otua to our Right Honourable Prime Minister, Manuia. La wawarengai piso John piso. Ia whaftai le tua mo le nei mawhutanga. Whapea foi le malanga mangusila. As a son of Samoa and the Great Migration to New Zealand, I congratulate Samoa for this welcome and also congratulate our Prime Minister of New Zealand. Whaftai lava. Sir Michael Jones. Sir Michael Jones. Legend. Ia, avalea le tua. E o laso le nei na whaia e le ali tātou te oli oli ma fia iai. O tātou nofa tasi e le nei lau ele pa ia o Apia ma Samoa. E toi manatua a ele poto a tua a. O lo fonga waa e tasi. O Samoa ma Aotearoa New Zealand o loo i la waa e tasi. O lo alo wha tasi. Whea ngai wha tasi ma lui tau. Ma sa ili wha tasi si lumanai. Filimu ma manuia mo le tātou a inga o Samoa ma Aotearoa New Zealand. Honourable Prime Minister, welcome to your Apia family, but also welcome to your Vaimaunga family. Ia manuia lava, whaftai. Tuisinavemaulumoto'otua has mentioned this is your time. O lea wa vai lupe maua o lea vai lupe sa ale so vi ia ma whawhetai lea lofo ma leanga leo le tua. Manuia lo tūlai mai. Mga kua leo so e kisa moe. Lo avalea le atua. I'm a very proud son of both New Zealand and Samoa. I bleed black and blue, red. And to be here today to further the relationship between the two countries I love fulfills my heart. Manuia. Upo masani e whai le tua vau I le lau o le ti ma le lau o le nonu. E uina I se ese lau o la au e tasi le wha moe moe a fuai on se ili. Au le anganga fo ile nao le nei aso.
lau fionga le taitai o le malo Samoa, lau sunga lau le maliatoa, North Minister, le kabineta, le whainga malo Samoa. E ui ia ua mātou motu ma le taula, tautua malele. Ia, e tasi lava le wha moi moi. Mātou alo I whaiva le whepo, ma tāpua I o tau whaiva, nofo tatalo. Ia uli masao, sao mauli, fuanga ma tau ulumanga, ma lava singo le tātou whainga malo. Whaafulu mai le tua le tō whai lau fionga. Ia, e mai se fo I le tāpua inga I tapa au le afioanga, o le upa ulu sunga I alu filofia wale, li taiao, ma lusi whaaloalo. Manuia le tātou wha moi moi. Kai whanga le whakawhawha sa whaka. Lau awale le tua, o tātou titita tātou nini to nana I le lofa, maleanga le leo le tua le nei tai au. Manuia pa moi moi. Lau awale ava whasitai. Lau avalele atua, Honorable Prime Minister, this is a history for our village. This will be remembered in years to come with our next generations. Whaaftai, lau whionga I le pāle mia o le malo, whaaftai le amla ia o sio mātunu. Whaaftai foi, ia e le whionga I ia Tuisinavemaulumoto'otua, tali o le whaaloalo. Manu whainga malo, manuia le au malanga, soifua. Ia, lau awale le atua. Ia whamanuia I le mātou nofo nei tai au, lau awhionga, Tuisinavemaulumoto'otua. Blessings. Nuali ia te wala whai. O lo awalele atua, o le wha moe moe sa fuafua mamau, o le nei o tini taunu. O le liu matangi vale, ai ala tonu matangi le lei. O tūmu lo loto le fia fia. O pati to oto le fe e pō, a wao lupe sa fuafua mamau. O atoa le tino le masina, ai tato no no ai lea bei o le manu taitawai. Samo ai, o lo unga luenga I New Zealand, e a o ina tātou tangata Pasifika, ma Samoa I le vaengo le telekorisi. O lo manatu malo tatalo, whaunga au, whaunga le mafutanga le nei, e a o ina le nei atunu upele I le telekorisi, ai meise le ngā luenga fau o le AI. A wā o lo talitunua, o lo manatu, e iai se avanoa mo oto uma lava I le telekolisi. A wā e moni lava upu o le pese loku, there is room at the cross for you. Wha popo le telekolisi, there is room for the cross, ma telekolisi mo oi foi. Soifua. Lau awalele tua, ngā lei whamoemoe ngā le nei aso whamanuia I le nofo, Tuisinavemaulumoto'otua, manuia lo tūlai mai, tui fua.
Lau avalele tua, whawhetai lo alofa ma lo wanga lei, ua mawhaio na whaataunuina ni nei wha moe moe, o le wha moe moe sa lupe ma le tai ao na atofa, ia e le tātou te mamoe pe ma manu e le whati e atia e mala, ma pupo ngai la matia soifua, ai whawhetai, leo e tali mai le manuia, le eise mea o ngā se, ua whaataunuina le wha moe moe le fionga li Palimia me New Zealand, ia o leo se mitanga tele le nai le neinu o Apia. Ia Honourable Prime Minister of New Zealand, laua fionga Tuisinavemaulumoto'otua. It's an honor and privilege to have welcomed you home to your village of Apia. And we hope that you will wear this title, this chiefly title, with pride and honor, and in remembrance of the enduring and strong working relationships with Samoa. We understand that if it wasn't for the kind contributions and the donations and everything that you have done to this country, we would not have progressed this far. And let us toast in a celebration of your bestowment of your title. Thank you very much. Whamanuia nei whaapotopotonga, o longo tino matangi le nei aso sa lupe. Laua fionga I le li Palimia, Right Honourable Prime Minister, laua fionga, Tuisinavemaulumoto'otua, congratulations and all the best for your soifua mai manuia. Sali, soifua mai a manuia. Ua mautu atu le au le fo moto le tonu le nei tai au. Ma to mana tu le pai ai le alo cinema foi fale ya e fa pe fo I lautou fa utanga I le fa tolu ma le vai na le lepa ma au sunga tu sa mau ia o fai lo fatu ia alo mai le fa alo ia wa le fa tamali ia ma tu tar sanga tu se fo il tato por kalame ia ona o fuanga mal por kalame il tato malo ia ana ona ma tu tar sanga tu le ngang fa alo ia fo mai la to watch po new ia wale molimbenga o fata mali e le fionga il nofo fa ftai. Ministry of Justice and Courts Administration. Honorary Matai Title Certificate. This is to certify that the Right Honourable Christopher Luxon has been bestowed with the title Tuisinavemaulumoto'otua of the village of Apia in the district of Waimaunga on the 16th day of March 2026 on an honorary basis dated at Mulinu'u, 16th of March, 2026. Signed by Papali John Taimalalangi, affiliate registrar.
Ya. Mga ko le ua mapul sa sanga le kungo le vai ngai Suafa Aya ka wese mamuli vai o kua malaie mal vai ko lau. O le foi ua sao mai fanga. Le fa mo le ngai kai au inga ua mangua fulula e kasi so ka ko fa mo mal finga ngalo le kua. O va pele so makoleo la wa fionga. Tuisinavemaulumoto'otua ya alo maia. O le kaualunga leo whainga mea. O le a kaumwhai aku se whaalo alo. Ia le paia o le malo o Samoa. Ia alo maia. O lau whakamari lea. Ia. Ya, fo aku le vala. Alo lemu. Aftai le whalon. Ya, o le so kau ke lea ua iai le whawewela. Aftai, ia i whakamari. Ia i whalol. Fionga i ngofu. O lau sua kalisua, ya ua iai le mangufaka. Tau ia, sa ua vela la. Aftai le whalol. Ya. Ia i le whakamari. Pia le fionga i un kapau. Ia e whapefoi. Kai lea, i le ia o le malo. Ia i le whalol. Ia i le fionga le li palmia. Tuisinavemaulumoto'otua. Prime Minister Luxon. Aftai. Ia. Lau fionga, Tuisinavemaulumoto'otua. O le kofa lea i lau fionga. O le ia lea. Ngalalanga mai a le kasi iwa kasi wha. Uma ngalalanga le kasi iwa o ngolua. Ia o ngā mai lea moe i mauka lea. Lewa kakala le kai au ngei e kofa i lau fionga. Ia. Aftai. Ai le pelenga o le whainga wo. Le malo o Samoa mo le malo o New Zealand. Tau. Kai le whalol. Ia, o ngā whakaile sa mako leo la foi. Le anga ua vevela le la. Ia manguia kele lava, lau o fionga, li palemia, lau o fionga Tuisinavemaulumoto'otua. Manguia le au fia, soifua mai manguia. Afkai. Afkai whakalai ko le kufunga. Ia, skai meo ngā whea ku leo sa mako kala. Musu. Ia, mangaku o lulu lau lea. Au whakalai ngā whamako aigu. Ia, fawia lo lua kau. O le hale koe si ia se makalalanga. Wa usikai lava i le kākou polo kalame ma le whamoe mo le so. O uma o ngā whaka oko. O le iku ngaso malonga kaimi, malonga umi. Alo singa, fai whale o sal malasi, whale kolum, o le vainga lepa, o le ale pale inga, lau whakupu. Ai o le a keu le mao le whaku ma le mama,
A o manga vangama ia so uma o ke manga kualo walofa. Pe iao a upu le kaimi o sona e le whaingo o fia o ngā whamaku se kofi. Se mea singa, se mea kokingo, o se mea kaua. Ai vanga ngā se fioanga. Wana kou kalikongu le alofa o le akua i le umalanga wha soa. E afu ai mea le lei whai. Whapele o se mā koukana. E le ola i usila le laufala. Ia o ngā paunga o le ie saka oko i le malai i Wellingkonge. E mea fio ai le fionga i le ripani mia. Ia wakakala e ke aku. O le ie le o le ngofo. Le fionga i a Tuisinavemaulumoto'otua. O le alofa i le uma. Sula. Sula. O lea o lea ke aku mare ke ukusi lea. Pa ia o lea fioanga. O le whaingu umela o lo iai e 5 afe. Ngā wai ai ma o ngā ia inga. Ia mo le polo keki al kakongu. Ai alka ngako o lua ma kuilu kufunga e fia vaveoki. O ngā sesele o le whao ngā inga o le mea ngā ua wak. Ia o le ke ukusi lea le kai o le saunginga. E 5 se lau kāla. Kai le whālalo. Ia o kei loa ai wa saungi anga whiri isi whai whiau. Ai, kua whamakuaingu whawhikai kele. Ai, whapea. Whani kolu ma le wainga le lepa. O lo maa au i le konga. So se konga e kakala i le malai ngai o le konga Samoa. I langa e a koa i ngai ainga o le kungu. Ai o le ala foi le ko fai o ka ko kua a e fai ngei ma ko kongu ngale mu o ka ko fai nga malo fa fika ikele sanga fa mungia le kua le anga le lei ma ia sanga fa kumulo ko fanga nga o inga le alofa me o fai le alofa ka wilava ma kongi sa ko lasi le kua e kusa ma le alofa manguia le afioanga manguia le whainga malo, manguia le whainga malanga mai ngusila. O lea la wha lava le mea leo ko iai. Manguia le kakuasu. E le mako kao whinga o leua, whikau i whola. Leo whikalai ko le kufunga o le fuu kari whikau. Ia whikalai ngā whamakuaingu. Po ia sa o ngai aso lea o ka oko ma ko manga kulea ia fai masui le fionga kai kai o malo ia le fionga ko le fionga de sui palmia pa pe foi le fionga mai o le fionga il fom kalai pa ia o ka pengeka ia e fa pe foi ia mi skara o lango ia mai sui mamalo le palmengi ko e momoli aku le mako nganga fa afkai sa nganga ma fikalai nga lea o ku kau le so ia ile o manga ko ngfidi ele ko e o ia sa maku kala paulea ile pa ia fa fengai nga ninge yaso ia ko e moli aku le mako nganga fa fikai le o fikalai fa makwaingu mako folau fa kasi dong sa o nga se manofa ia au ia ile fionga kai kai o malo lo sunga kai o sauninga fa popo aku le malofa fa makwaingu ia mal paio ngofo ole ke kusile la usunga kai ul sauninga la usunga Dr. Reverend Latu fa aftai tele mo fa monianga ole fa lo lea ke kusi wa la usunga fa fengen kaulangi wa alo singa ma
foi fale o sal valasi fa afkai kele mo le upu le ku ni e ka au lau sunga Reverend Joshua le atinganga fa afteitele fa e o au le ngofo le masalo le fionga le pa mia mo ka ku malo I fa mungianga ya o le mealofa lea ya e fa pe foi lau sunga se o spesta fa afkai kele mo fa mungianga ya le fionga le ngofo ya Honourable Prime Minister of New Zealand lau sunga se o spesta ya alo mai o le fa alo lea le pai ia o ka kongu le fioanga ia o ke mangako le ko ye se isi la la ka u le fio ku ka ku malo pa wa sa ma ku kala I le nganga fa afkai o fiklai fa ma kwa ingu le ma wo lunga o le yaso mo le fa mo boy le o silsila ku ka ku ngofo le vo wo ko fa mungianga ia sunga I kai ia mo ka ku ka ma fa I fe au fai le mo ka ko wa la ka fa lo ngi yaso fa afkai kele I le kuwa kai mo le anga kongu ia mo sfoi le ka yao ia o le a ua fa penga ngo so ka yao I lau ko fa lo ku le funga mo ku le funga ia e fa pe foi le pai o ka ku ngu ele kingo ia e fa pe foi ia kengo le vinge ula fa fa kele lau ko nga luenga le yasu ia o ma wo lunga ma ku ma po ai ia le fang of kupu wa le fionga le di pa me New Zealand la uli ma le manga fa fa kele lo ko sao le o malu la kaole ia le mau kangei mo le kupua o ngola ko nga luenga o ma ku fa pelea ia o le fa alo le mo le malo fa ke ka o le malo samo ia wala ko mo le li ka ao es furuafi e aku o au ku le kufunga ayengi alofa ko e kufa mai ka ko foi fe au ka mafukanga lea ka ko ngu Apia lea wa alu ka yao male aso a o se vai malu ia wa ka ko ngu e se furuafi fo I mai leo sama ko kala o mai anga rua fa makafi ko le kufunga ma fa makwai nguringe aso ia ka ko afai kasi mai kasi onga o ka pale mal fa lo sunga I fa fengainga tatafa ia fai umaya ka ko saunginga I tatalo can I ask Reverend Fatafa again to close this ceremony in prayer before the Honourable Prime Ministers depart for the next agenda item. Thank you, Fatafa. La tatu fai o le talo whamanuia. O mātou taunu mai le unga o le nei whamoe le li ielo mātou tua. Le mātou te whafoi atuai le vi inga. I loa lofa malo wanga le lei. Ia ua taunu ai le manuia le nei whamoe moe. O mātou tālo le mātou tua. Pui ma leo le tā ape atu o le mātou nuu nei. Tai o le mātou malo. Mai se fōi le palemia o New Zealand ma le lātou au malanga. Whātaunu ina le manuia fuafuanga o whiau le nei aso. Tu mau atu le vi inga I la ua fio. Al manuia ma le fide mua la ua fio le tua le tamā. Le alofa silsili ese o Yesu Kariso lo mātou wali I whaona. I le man maafutanga le mawai ma lo nganga pa iha. Tu mau maia le aso nei maso malawa se iao o I le whaavavau lava. Amen. O se whamanuia tele a wal ka ko ngofo I Yesu ibib. Ia mai se o ka ko malo mo muia I Yesu ibib. O mako mangaku lea. Pau leo le lau. Can we humbly invite the Right Honourable Prime Minister for a small Samoan dance. Ia a fia mai foi pa ior ka ko ngu fai ka ko soa. Ia ole na ua mai moa whaafonga mai le tātou atunuu whaasalalunga tu sao ale ala atale TV iwa ma le siufonga o Samoa le 2AP awa le sauninga e pe ona mai moa ma moli mawina I le aso luma maota o le malo le foi matangi ala lua ia ile whaafotu tupu ma le whaafotu o le waa alii ale afionga ia Tuisinavemaulumoto'otua
Right Honourable Christopher Luxon o le afionga I le taitai o le malo New Zealand le afionga I le ali I Palemia o le ava o le whaafotupu ia na saunia lea e le afioanga o Apia ia I le paia lava lea awalo sina ma le whaifale o sa le valasi ia ai maise la ua matua ia apea foi le mamalu le wha le tolu ma le vainga le lepa ma upu ia te oe Tuisinavemaulumoto'otua ia whaapea ai ma le whaapaiaina o le whaafotu tupu ia ma le whaafotu le vaalia le afionga ia Tuisinavemaulumoto'otua I le nei tae au lea ua maea aloa ia le sauninga aloa ia ma ua alo atu I whaafia fianga ia se isa saa foi ai sila mio Samoa I le sau noanga a le afionga ia Tuisinavemaulumoto'otua Right Honourable Christopher Luxon o le pale mio ni sila we whapo moe o le tau le lua me ato e awina toi tātou whasa laua tuisa Hey, oh, lalo le fo ina fausia le feso soani mai al malo ni sila ile se fululua miliona ia ai o le tau se fululua ile o le so o fa moi ia o le the fifth floor of the government building just behind us for the next agenda item on our program. Thank you very much for your patience. Please take some water. It's been very, very hot this morning. Please take some water before the next agenda item. Paftayatu tatu nu Apia ya manuia toe ngore ne yaso I pai o pau ya mai se fa tolu ma vai de lepa to le fuha manuia la bola ya fa ko fo ta ko na tuisa ma uta to te ra stay ala au mai ka tele so ne after Thank you.